Paolo, dove quando gli avevo di essere, passare il mare, meno clare proto, non mo tomo e piorto, sono un uè che sa godere il lupone. Kettna ætli við að reyna aftur við að komast í gegnum lengstu lundahóli í öllum heiminum. Ég ætla að verða opphóstlega frægur fyrir þessa lundahólu. Við höfum oft reynt að komast í, út á endan á henni. Mari mín, íta. Jöfull þetta langt. Þetta sko margir kílómetrar. Allt stopp. Íttu fastar, Mari. Notaðu kraftana, Mari minni. Þó þú sérna ekki á launum við þetta. Við erum að losa þennan til tappa. Íta. Þú tappin losni, Mari minn. Hvað er þetta? Hver anskot? Hvað? Kemur reykur? Hvað höfum við gert? Nei, þetta er sko ekki mér að kenna. Ég sagði þér bara að íta aðeins fastar, en þú íttir allt of fast. Þetta er allt þér að kenna, Mari. Nei, það glóir allt í hólunni. Bjargaðu skítarverða sjáni, svo við getum höldum vinnun okkar. Nei. Ég sagði þér bara að íta aðeins fastar. En þú hefur tekið tappan úr Eyjafjallajökli. Nei, hver anskotin, ekki segja nokkur manni frá þessu. Þá verði ekki lengur mesti vísindamaður í öllum heiminum. Og þá verður aldrei oft að tekið marka mér. Og það verður aldrei tekið viðtal í sjónvarpinu aftur. Við allir viljum allt í senn að elska, þrá og þóla, en vekja stærstu eldfjöllin sem eiga fjalla bóla. Það solti grintir, sorry mann, að setja alheims fótubann. Þeir ertu þann jökul sem eldinu spjó, allir snerpur og jerpur og mann.